Адыгэ Хасэхэм я Федерацэм и цӏэкӏэ сэ ныщӏэдгъуэтар сынывохъуэхъу. Иорданием щыӏэ ди къуэш ди шыпхъухэм сынывохъуэхъу. Адыгэбзэ махуэм теухуауэ мы евгъэкӏуэкӏ программэм щхьэкӏэ сынывохъуэхъу. Тхьэм ди бзэр тӏурылъу, ди хабзэр тхэлъу, ди нэгукӏи ди хэкум дэгъэзауэ дыздэпсэуну, дыздэщӏыгъуну, дызэкъуэтыну Тхьэм жиӏэкӏэ. Бзэр зымыщӏэм хабзэ ищӏэнукъым. Хабзэр хэплъхьэн щхьэкӏэ япэщӏыкӏэ бзэр псом едгъэцӏыхун хуейщ. Ди щӏалэгъуалэм Тхьэм я бзэр яӏурылъу, я хабзэр яхэлъу дыздэпсэуну, абы яужь дитыну Тхьэм жиӏэкӏэ. Си къуэшхэ, фыкъихьэт утыкум, си бзэм нобэ и махуэщ, Академие Хасэм къыдогъэблагъэ уэрэд Си хэку. ويبتحشقوا الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل في كل عام بيوم اللغة، ونحن نرى كل أمة تغني بلغتها، تهتف بلغتها، تروي قصص المهد بلغتها. أما لغتنا الشركسية تئن وجعا والهجر يضنيها، نرى اندثارها ولا يحرك ذاك فينا حنينا. يا أمتي، أما آن الأوان بصحوة تشفي القلوب ودرب اللغة نحييها. يتشرف نادي متطوعي الجمعية الخيرية الشركسية بدعوتكم للمشاركة في مبادرة الدقابزة شركسي يلا نحكي شركسي، والتي ستبدأ يوم السبت 6 من نيسان في الجمعية الخيرية الشركسية المركز الساعة 7 مساء. كبارنا بدنا نتعلم منكم شركسي ونسمع قصص بلغتنا، صغار وكبار، صبايا وشباب، يلا نحكي شركسي. حشو غبساوي. Yes. Усэ си анэбзэ. Си бзэм и махуэшхуэм гур егъэпӏейтей. Жысӏэфынум псалъэшхуэми гущӏэр егъэхъей. Си бзэ дахэу си анэбзэ, жэнэт бзууэ уобзэрабзэ. Бзэуэ щыӏэм я нэхъ дахэу уахэсхауэ сыбдэубзэ. Жьгъыру макъыу адыгэбзэм, пшыналъэ дахэу сыкъегъафэ. Адыгэбзэм и хъуэхъу макъым уафэбзууэ сегъэлъатэ. Сымыщӏатэм си бзэ дахэр сыубзэну слъэмыкӏынт. Зыхэзмыщӏэу уи лъэщагъыр сигу илъ псори схуэмытхынт. Сыволъэӏу си къуэш си шыпхъухэ, хабзэ дахэм дытевгъэт. Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэнкъыми, лъэпкъыр бзэншэ дымыгъэщӏ. Псо. Си бзэ дахэу, си псэ, си бзэ, сыту удэхащэ. Адыгэбзэ, си псэ, си бзэ, кхъыӏэ умыкӏуэд. Си адыгэбзэ, Бындунущ си адыгэбзэ, бзэ, лъэпкъращ, лъэпкъыр бзэращ, адыгэри дызыадыгэр ди бзэ дахэращ. Уадыгэуэ упщӏэм жэуап щепткӏэ, сыадыгэщ жыпӏэныр мащӏэщ, абы къиубыд псори бгъэзэщӏэн хуейщ. Адыгагъэ, адыгэ нэмыс, адыгэ хабзэ. А псоми я щхьэращи адыгэбзэр ещӏэн хуейщ. Ауэ жиӏакъым адыгэм бзэ зимыӏэр зыри иӏэкъым. Кхъыӏэ адыгэхэм, адыгэбзэкӏэ фыпсалъэ. Бзэ уардэ, лъэпкъ уардэ. Дадыджийр видео игъэхьэзырам дывгъэплъ. مرحبا، أنا عمري 24 سنة. عمري 23 سنة. عمري 25 سنة. أنا عمري 21 سنة. أنا عمري 25 سنة. أنا عمري 18 سنة. أنا عمري 33 سنة. عمري 14 سنة. اللغات اللي بحكيها، بحكي عربي طبعا، بحكي إنجليزي وبحكي لغة، يعني عربي وإنجليزي، وبحكي صيني وكوري. بحكي عربي أكيد وإنجليزي وروسي. بحكي عربي وإنجليزي وألماني. بحكي عربي وإنجليزي وألماني. بحكي إنجليزي، عربي، ألماني، عربي وتركي وإنجليزي. こんにちは。私は25歳です。アニメーションの勉強をしました。 안녕하세요. 저는 전혜입니다. 저는 요르단 사람입니다. 大家好，我是高加索人，今年24岁，我在约旦大学学了中文4年了。 Здравствуйте, я 14 лет. Я живу в Иордании, я из Иордании. Ich komme aus Jordanien. Ich bin 21 Jahre alt und ich studiere Wirtschaftsingenieure. Ich bin 18 Jahre alt. Ich studiere Medizintechnik und mein Lieblingshobby ist Bücherlesen. Ich bin 25 Jahre alt. Ich habe meinen Master schon während dem Jahr und ich habe meinen Bachelor in internationales Rechnungswesen gemacht an der Deutschen Hochschule. 33 yaşındayım. Üç erkek kardeşim ve bir kız kardeşim var. هلا في كثير كانوا اشياء صغيرة، بس اكثر يعني اول شيء بخطر على بالي لانه هو ال grammar. ففي عندك اتش تي تي هو بالفعل بصير في بي نون تي كي تي بي تي، فالواحد بده يحكي كل هدول بمخه ويلاقي ايش اخر شيء بالكلمة حتى يركبها على الفعل، فكثير كنت اتغلط. في اكثر من شغله، اولها ممكن زي ما كنا نعرف انه ال characters تبعونا في اكثر من 10,000 character، اخذ مني كثير وقت حتى تعلمتهم. في four tones باللغه الصينيه، فمثلا عندك كلمه ما، هاي tone معناها mother بالصيني، بس اذا حكيت ما هاي معناها حصان بالصيني. هو أصعب شيء أفعال الحركة، يعني بس الواحد بده يكون بده يروح أكثر من مرة المحل بيحكي يزداد، وبس يروح محل مرة واحدة بيحكي ياخذ. الجمل صعب اللغة الألمانية والكثر الأبناء شوي كان صعب اللغة. لغة الحروف شوية يعني في شيء مفخم، مش زي بالعربي أو بالإنجليزي، وفي مثلا بفرق نقطة مع نقطة غير نقطة. كان معي وقت وكانوا بيعطوا كورسز، يعني سمعت عنها، وبصراحة صاحبتي شجعتني فرحنا بلشت ندرس. أنا لما تخرجت من التوجيهي كنت عم بفكر إيش ممكن أدرس شغلات. Махуэ апщий. Мыбдей дыкъызэрыкӏуэрэ илъэсищэрэ щэныкъуэрэ мэхъу. Иужьрей илъэс тӏощӏищым ди бзэр зэщӏэдгъэхуа. Гъэщӏэгъуэнкъэ? Унэм сыщӏэсу сэ си къуэшхэм зы арып псалъэ къыхадзэмэ, шхыдэн зэуэ щӏызодзэ. Дэтхэнэ зы унагъуэри ара зэрыщытын хуейр. Бзэ къэс цӏыхум и гупсысэкӏэм зехъуэж. Нэгъэсауэ адыгэу ущытыну ухуеймэ, адыгэбзэ пщӏэн хуей. Къэбэрдейми бжьэдыгъу гущыӏакӏэр ищӏэн хуей. Бжьэдыгъуми къэбэрдей гущыӏакӏэр ищӏэн хуей. Сэ зыри сщӏагъэп, уэрэдхэм седаӏуэзэ зэзгъэщӏа. Сытуи? Ди бзэр зыӏэрыдгъэхьэжауэ, бзэр зыгъэбийр дгъэбийуэ, хамэ къэзышэрэ дэкӏуэрэ къытхэмыту, зы дыхъужауэ хэкум Тхьэм дызэхуигъащӏэ. Фыпсэу. Сыадыгэщ, ар си дамэщ, сыадыгэщ, си шэрджэсщ. Дэни псалъэ щыувауэ шэрджэс жиӏэм, ар цӏыху нэсщ. Академие Хасэм къыдогъэблагъэ Хъэмэщ Джындар псалъэ идот. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Сэ Хымышхэ Джындар. Адыгэм мыпхуэдэу жеӏэ, бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэкъым. Япэ дыдэ хэкум сыщыкӏуам, си къуажэжьым сыщыдыхьам, си гур къепчыну хуэдэу теуэрт. Си благъэхэр щыслъэгъуам щыгъуэ куэду сытхэджащ. Икӏи куэду сигу къеуащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзэ сыпсэлъэфткъым. Жаӏэр зэри къызгурыӏуэркъым. Мыбдеж унафэ быдэ сщӏащ си бзэр зэзгъэщӏэну. Тыншткъым ар си дежкӏэ. Си къарур псори теслъхьэри седжащ. Ауэ икӏи къэзгъэгъуэм сщыгъупщэжа. Ауэ икӏи си хэкум аргуэру сыкӏуащ. Ауэ икӏи си нэгъуэщӏ цӏыхут, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ адыгэбзэр къызгурыӏуэрт. Икӏи сэ сызыхуейр жызыӏэфт. Хымышхэ ди нэхъыжьым си лъагъуэху мыпхуэдэу жеӏэ. Джындар, уи щхьэгъусэ хъунур Блэкӏэпсынэ щыщ. Сэ си гущэӏэу жызӏэ. Ди тхьэмадэ, щхьэгъэуз схуейт. Итӏанэ псори дыдыхьэшхащ. Апхуэдэу сэ адыгэбзэр къызгурыӏуэрт, нэхъыбэ къэсцӏыхуащ. Си лъэпкъым теухуауэ. Аращи, адыгэбзэ зэвгъащӏэ. Уадыгэмэ, адыгэбзэ зэбгъэщӏэн хуейщ. Тхьэм фигъэпсэу. Сэ адыгэбзэкӏэ сопсалъэ. Академие Хасэм игъэхьэзыра видеом девгъэплъ. Адыгэбзэм и махуэм техуэу ину жыдгъэӏэ Сэ адыгэбзэ соӏуэ. Фӏэхъус си адыгэ лъэпкъ, сэ сыДыщэкӏ Артурщ, къэбэрдей адыгэхэм сащыщщ, бзэрабзэ гупым сыщыуэрэджыӏакӏуэщ. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Фӏэхъус гуапэ, си адыгэ лъэпкъ, сэ къэбэрдей адыгэхэм сащыщщ, си цӏэр Нэсрэнщ, Джэбагъуэ гупым бзэрабзэм сыхэтщ. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Фӏэхъус гуапэ узох, си адыгэ лъэпкъ, сэ къэбэрдей адыгэм сащыщщ. Бзэрабзэ джэгуакӏуэ гупым сриуэрэджыӏакӏуэщ, сэ адыгэбзэ сощӏэ. Сэ сыкъэбэрдей адыгэщ. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Си адыгэ лъэпкъ. Сэ къэбэрдей адыгэм сащыщщ. Бзэрабзэ жыхуаӏэм сыабэжыӏакӏуэщ. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Сэ адыгэбзэщ. Уэ адыгэбзэщ. Лъэӏу сиӏэт. Ди адэхэм ди адэхэм. Хэт къысщыгугъыр? Хэт къысщыгугъыр? Фи кӏалэмэ адыгабзэ яӏуащ. Кӏалэмэ адыгабзэ яӏуащ. Цӏыкӏу-цӏыкӏум апхуэдэ къыщтэжь, псынщӏэу щыфэ. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Фэри адыгэбзэ фощӏэ. Фӏэхъус гуапэ фызох, си адыгэ лъэпкъ. Сэ сыадыгэщ. Иорданием сыщопсэу. Сэ адыгэбзэ сощӏэ. Фӏэхъус гуапэ псоми фызох. Сэ сщэхъу Мухьэмэдщ. Адыгэм сащыщщ. Сэ зэрысыадыгэр сохъумэ. Си бзэр сохъумэ. Сэ адыгэбзэкӏэ сопсалъэ. Сэ сыхуейт Лейдэн, сэ адыгэбзэ зызогъащӏэ. Сэ си анэбзэр, си хэкум и бзэ, адыгэбзэ зызогъащӏэ. Сэ адыгэбзэкӏэ сотхэ. Сэ адыгэбзэ зызогъащӏэ. Ди бзэр зыфӏэдахэр ар лъэпкъ узыншэщ. Ди бзэм хуэлажьэр ар лъэпкъ уахътыншэщ. Адыгэ лъэпкъыр дызэкъуэтынщ, ди бзэм и щхьэр лъагэу дыӏэтынщ. Сэ си цӏэр Жанджатэ Ширин, сэ адыгэбзэ зызогъащӏэ. نادي خريجين نالчик адыгэбзэ курс къызэухахэм диплом ящтэнущ, Зурди Джанбек къыдогъэблагъэ. Си лъэпкъ, си лъэпкъ. Ди адэжьхэм зэрыжаӏам хуэдэу, адыгэбзэ адыгэбзэр ихъумэжын. نستعرض معكم أسماء الخريجين دورات اللغة الشركسية المستوى الأول والثاني من نادي خريجي جامعات ومعاهد ناسا. طبعا في بعضهم بيتعذر حضوره بسبب ظروف خاصة موجودة الخاص. فاحنا من باب الامانة رح نقرا جميع الاسماء لانه الدورات بنجاح. السيدة روزانا ستاش. السيدة لارا نمروقة. السيدة سوسن نفش. السيدة لينا دخان. السيدة دانا بشتو. السيدة سعاد بروقة. السيدة مي يمن. السيدة ديما آبا. الآنسة سلسبيل البيطار. الآنسة فاطمة جاويش. الآنسة نيم أفق. الآنسة رشا نارمو. الآنسة رشا نارمو. الآنسة رنا شانا. الآنسة زينب جد حلا. الآنسة آية نباص. الآنسة ريان شانا. الآنسة تتيانا لاقا. الآنسة ليان جد حلا. الآنسة تتيانا الصايغ. الآنسة تولاي لبز. السيد محمد شوقة. السيد محمد شوقة. السيد شعلان الخطيب. السيد مولود شكافة. السيد عبد الحميد مجداد. السيد أمجد الحبشة. السيد إسماعيل يوسف. السيد أحمد أبدا. السيد مهند قول. السيد أحمد الحبشة. السيد محمد قول. السيد باسل قطب. بناء على رغبة الحضور سيتم إعادة أغنية سيكوك موطني لشباب الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية. فليتفضل. Miami, Адыгабзэ и мафэмкӏэ сыныфхуохъуэхъу. شكرا للجنة التنظيمية اللي أتاحت لي الفرصة إني أدخل على البرنامج. وأعتقد إنه من أجمل الهدايا اللي ممكن نهديها لمجتمعنا ولشعبنا ولأمتنا الشركسية إنه نبشرهم ونعلن لهم عن إقامتنا لحفل إشهار إعادة تلفزيون نارت. نأمل مثلما عهدنا منكم دائما دعم تلفزيون نارت أن تكونوا معنا في حفل الإشهار اللي سيقام في الجمعية الخيرية الشركسية يوم الجمعة 22 آذار القادم. شكرا جزيلا لدعمكم، ونأمل أنه يكون تلفزيون نارت القادم أكثر إشراقا وأكثر جمالا وأكثر اهتماما باللغة الشركسية. وأنا لا أتجاسر لدعوتكم لأنه أنتم أصحاب تلفزيون نارت، أنتم اللي صنعتوا تلفزيون نارت، وبوجودكم ودعمكم الدائم سيبقى وسيستمر وسيتطور تلفزيون نارت. شكرا لكم. يدير تنكي يبشكي يشتكي وكتكي وحبكي تنك بخاو شط حم جخو باغوما بغبجو داكم بجيفو حمد دولار كويت ويتنغى تشمشو دي دونيري ما برو تبذر قصيوب الأبزاسي حمد يدي يبزر تغبزرا بزرا قد أولتسو دي كبزر داخمي جنوي بلر طيف غجر حمزنا مبسكة ومشرة كبرى نبركة إذا كتبتجو دينا خزز لغتابما ديشحري اللي تبجو حمدي خخ زبمورة زغبزوخي تحمخوي يبجو هذا أبوه.